Omwanchi omurigereri osomutegereri eritaria ne Dr. Moses Kenon Sarigo nkuru senyakitari yaitu ya World Fit Health Centers. World Fit notoregaiga enyomba ya Uhuru Plaza marikiti gaiga gusega busonge seba konyinyama estiki nkuru ya Kisumu se yarenge egoroba ya gatatu room 307A no konyoranje Dr. Moses Kenon Sarigo. Leo nataka tukua na uburere bwa Athritis. Athritis no burwire bwa mauga gusikinengo kya mauga. Igo umuntu ekara ko tengo bwa tuburere bwa Athritis, usekara ko umuntu ako tengo bwa tuburere bwa Athritis, eminne kinengo kyaye nkomusumbu akire. Ntubwata Athritis aina mingi. Ntubwata Athritis osteoarthritis, gout, rheumatoid arthritis, spondylitis, septic arthritis na kadhalika. Lakini leo nataka tukua ni arthritis ekurunga rheumatoid arthritis. Ena arthritis yerembe kubwa arthritis chons. Esababu ekoberembe ngeye ekoli omubero omugima. Ekoli chi joint, ekoli ya mauga na ande ekoli chinyama omubere ime. Ekatoko tebanga rheumatoid arthritis igentemineti ne kinga y'omubiri osobonyamasi bwago onchokire. Ekero bwago onchokire bwachaka kuli ukoito omubiri ogo. Ekero obonyamasi boko gonchokira mboko manyanga obono buchafu bworose manyinga osono omubiri oye bwaita bwensi. Nalyo omuntu akonyoborere bwa rheumatoid arthritis. Igoro rheumatoid arthritis nangenda goteba ere nkali saidi nande mono ere nkali engakiyobo kendu. Igorora abantu boto buri bwa rheumatoid arthritis iba koigwe kubasumbwa mono engakimbule gotu engakiyobo kendu borobonene. So rheumatoid arthritis yasumbuira abantu. Ngaki umuntu arakora manyanga nabwatu buri bwa rheumatoid arthritis. Ena arthritis ekoli emyaka yonsi ekoli kujakira umuntu bwate emyaka nyore 19 bakomwere gotiriko chora myaka. Egento kende ena arthritis ekoli joint chinyinge. Ige ekoli joint na ekoli joint more than 3. Na anda arthritis ekoli joint bakechya makoko. Okonyora makoko y'omuntu abwata arthritis ebyara bikoroma joint chebyara bikoroma sana. So ena arthritis na ande ekoli egento tokuruga symmetrical. Symmetrical ni ekoli omubere bwenzi usekoli upande yote mbili ya mwili wako. Igonye yali lirweli nande mambi uja koli lirweli ndeli ngao. Onye yali okoboko nande mambi uja koli okoboko konde. Arthritis nande nangende gukwana arthritis ekero umuntu akwimuka mambi. Okonyo gichointi kyaye nkiri gosuka. Kijointi kyaye kire chinkomupa chiomete nkiri gosuka kire very painful. Umuntu yomanya gotigake akebo uja goki chijointi yajaja ko afadhali. So kwanyoranga muntu takonya gusukima maguru takonya gusukima biroye ekere imukire mambi koroborera wikaganye umugaso akemoke wikaganye 30 minutes amago chaka ko utara gusuka mu gusukima biroye. Arthritis nande nkolentere what you call arthritis nodules. Rheumatoid nodules chigocha okonyanga agent yago yabimbire gosi yabimbira ande seme bwate ibondogosi. Wati ibondogosi so moko so bitokunga nodules chigotoka asa kwende esengosi ya. Tiga abantu bamanyanga arthritis talinge koli joint yoka. Nabe koli omotu ogoime ere ntilibere nyinge sana. Nabe koli amaago ere nte what you call fibrosis of the lungs. Nabe koli amanigo se kwento kurukanga lini. Ekero ya lini yagera lini yasingo produce or yasingo corrosion to kurukunga ions. So ekero lini ya utricos ion kwanyoro burire busitwaje kwanyora anemia eko buru na wogo sali chifigo ya na wogo sali andonsi iga arthritis ekurunga rheumatoid arthritis sio mchezo na wego sali mu birogopi. Lakini nataka abantu bamanyega oburire bwa rheumatoid arthritis bwanyole kanirenga na boborache okuboli okunywa mabera amangi. Onyo mwana oyiboiri kwa mfano uja ko mwa mabere yengombe mapema atara develop yatare kemeting sit and above na bora nyoro ko nyoro buriro bwa rheumatoid arthritis baadaye.
igombu y'abantu atokotebya bangina baminto ekero kwanyorira omwana mwamabere mnotebya mabere morobere rwabo tiganyoro bere meeting sita umeoja kumwaga mabere labda baadaye, lakini usimpatie immediately bila amezaliwa. Again tokende bagotera kwa ntu buri obwaru mu arthritis nekarubwate stress yenyingi stress na bego changia igotanya kuichanda nemechande menge. Again tokende gira ntu buri obone chindagira kyetuka endagira yeduka nebwata a lot of chemicals nebwata preservative nebwata sweetener nebwata flavors chikemike jiko somo bina ujira nte shide. Again tokende is an environmental factors, yani onye environment ile polluted sana abura nyogo konyoro uriro into kubo weni ase enyumba yito ya enyagitari yito ya World Fit inchuga umirana daktari keno yokwa norumurabo bwatenyenya akokonyo weni twali namba yane jura ko ngakira 0722 245763 namba yane ya SMS 0722 245763 biamu.